Reminders of how you don't feel the same. Oh, the burning pain. Listening to your heart pump out some new soulmate. She's so perfect, blah blah blah. Wow, I wish you wake up one day and to me confess your love. Let me stay. Your love, let's just stay. Let me stay. Your love, let's just stay. Let me stay. Your love, let's just stay. It's just sad when I talk to you. Hope you get what's right through and shoots an arrow through my heart. And I sound like a woman, but don't you feel it to confess I loved you from the start? Run to me, confess your love, let me stay. Your love, let's just stay. Let me stay. Your love, let's just Ah. Nakikiliti din siya. Oh, may kiliti siya. Ah, dito ka na. Dito. Dito ka na. Ayan. Ampon lang po namin yan. Napulot lang po siya sa kalsada. Nung napulot siya sa kalsada, amusin siya. Tingnan nyo ngayon. Ang cute-cute na niya. Oh. Marunong na siya. Maliksi na. Nakikipaglaro na. Yan. Trip na trip niya. Lagi nakasipin sa akin. Yan. Sisiksik siya dyan sa liig ko. Diyan siya matutulog. Trip na trip niya yan. Aray ko naman eh. Nakikiliti ako eh. Huwag ka dyan sumukso. Bakit ba mas trip mo dyan mahiga, ha? Gustong gusto mo dyan sa ilalim ng buhok ko, ha? Gusto mo dyan. Tapos kakagatin mo na naman yung leg ko. Salbahe ka. Yan po. Nakatulog na makulit. Yan.